Haino hai lamsogo joto naitongna lokorokno tiari hadu koktumao tini norokni bagui gobang kung nangkung mani koktumarok tongo oba haikena chung puilani koktumao khonalainai laithangjak sal kisisa swkang G20 submit khlaithani darbar holo fatar hasteni phainai rokno chamung charmano tui chajakliya Maharaj Kumari Pragya Devarman boni koktun mlaini bisingtui haste Tripura haphangni thani koikha a darbar hall angkha Tripurani laibuma bai krongjak age o Tripurani bubagra rok kokchablai prosimise achoklaibo tei Tripurani assembly bo tongmani a nogrok tei aro mokol bai naithokya mangthongrok bo berai tonmani nukjakha aboni bagui tei abahai tangthung nei haste hapangno buni koktun mlaini bisingtui koikha Maharaj Kumari Pragya Devarman adi tabo haina haite kaisa koktumani bukhak thanglai Mia 5 tarik April Guwahati ni stadium o Rajasthan Royals tei Punjab Kings ni IPL match cholemani o hojagiri dance khlaimani nukjakha Guwahati ni stadium o Tripurani laibumano cheri naikangke abono puila IPL thangthani o hojagiri dance mosamani nei saoimano bade haina haite kaisa koktumani bukhak thanglai nirok jotono nuguiman khana laithangjak salkisi sasaka Korbok block committee ni GS Bishal Devarman mungui bo Tripura mothani suspend khlaijak kha hanai pia boboni Facebook live ni bisingtui saka bo Tripura motha party ni suspend ungyakho tei lukurokno bo tawana dihni kok kcharkha hake bo bubagra bai bo phone tui kok salai peke hanai bo sakha kaji haina haite kaisa kok tumani bukhak thanglai village council election daktino ungthung hnoi udo petition relaikha borom gunang Anthony Devarman tei borom gunang MLA Brishoketu Devarman hake borok sakha Kanchanpur ni brurok ni voter list bumung kaya kho hnoi village council election kcharei tongjago mani pia hasteni assembly election le bahake angi man nei borok koksil sakha kaji haina haite kaisa koktumani bukhak thanglai Bengaluru kotor khorang eba loud music no objection khlaithani khorok thambai butok khlai buthar jakha Meghalaya ni Leo Nehermia mungui khoroksa takhu khorok tham buthanai rongkha Odisha ni baidi haina haite kaisa koktumani bukhak thanglai Salkisa swkang Longtorai Valley ni Baidi Manik Parao 66 years umor ni Bisu Ham Rupini mungui khoroksa chakrajak nogo Sachung ungma jorao phaiwi wanama sungsake totratanai buthar klangjakha butharnai sabo kebo sawai manliya abono tui bini nukhungni hamju tamo saka narok khnai nedi e miya je kot nang phuru kaise kono norobo nung gurei nin chalabo gurei nin chela miya agortala thamani je bo agortala thamani ya gulo ni ne amano nin nakra jana am dekeno ani agar to no haki gantio ayo thaba thaba tigi ke bogor ko ayo thubaram digi ke yakun le an khung kha cha rong ayo khung kha ban pha lo chai jo na ta no na sai chai jo no ka ko sa tar bora thaka bogor ko to kha ja ni chao ani wa sung ke bonyo khala yo ni kha sung wa ya ki ni pa ani dai nin nakra jana aki je wala mo kana ke si gore jo adi haina haite kaisa koktumani bukhak thanglai khnai rai rajak mano chajak ya angei kisisa kok baino wana ma sungsake 13 bochor ni chrai khoroksa 16 tala building ni bakhlai thika patemung patekha Bhayandar Maharashtra o adi haina haite kaisa koktumani bukhak thanglai jung jotono saimano Madhav Bari o CA no tuyui joba khlaifru police TSR rok bai guli kokjagui gobangma sakdera mani nukjakha a jorao Hiron Mia mungui khoroksa ambulance motor nai boni sakno wansugya oi sak derajak rogno hospital tlangmani abono tui Hiron Mia ADC haphangni thani bono haphangni sebuk tlangna bagi koikha haina haite kaisa koktumani bukhak thanglai class 12 o porenai Gujarat ni khoroksa chela kaisa Akasa Air Boeing flight no crash ungnai hnoi samani Akasa Airline song complaint khaimani yagulo police bai boni IP address naituk tikhlaigi romjakha sathaiklai o abo hai ereng tweet rogno nugui flight passenger rokni bukhao tamo wansuk mani phaino